Tangkhul Church lam ma dui thum mai. Oi Liangmai Church lam khang leng tame. Liangmai Church, Diulalen, Diulalen Liangmai Church ra dui thum me chiujiu. Diulalen. Chiura da. Koina ta tra de. Khangkhui, Boikhui, Liangmai Church lam khang leng tame. Dui thum ji, Diulalen dui thum ni. Dui bam bu de. Liangmai Church lam khang leng tame, kina maidung. Liangmai Church dui thum me chiujiu. Khang leng tame. Diulalen dui thum ne. Tu, dukan di dui wa kam na. Oi, pharen zu to e. Lama dui wa ji ta ne. Bawi ma. Haise Liangmai Church wa pui de. Ngai bra? Ngai e? Chapa ya de. As. Si. As. Nai start houba yadre. Liangmai Church watang ji de. Liangmai Baptist Church, Diulalen. Puiki de haise, puiki se no. Zai kuan ne. Subing ne. Kadi bright bung khai bam. Subibi ne. Yadre tu. Tu. Gari di phumji de. Oi. Oh. Subi ne. Ne ramam phia kho kam ne. Ne, kinam no. Slipper di bamme he, luni mai lu zai slipper di. Tabuye, tabuye. Watang di de, subi bi ne. Subi kum ne, chang e. No pen. No pen chi di tim ne. Liangmai Church haiga, Liangmai Church khangtang ni de. Liangmai Church, Liangmai Baptist Church tiamse khangtang ni de tu. Ba lu khalo. Ba lu khalo we. Tu gedi phum, gedi phum ne. De. Liangmai Baptist Church Imphal. Oh. Weso, weso. Gedi phum ne tu. Oh, weso de. Oh, oh. Oh. Tim kau. Pai lei tre ne. Na koina tamang ni o. Etiba de phum na. Drum jo tara kholo. Oh, kham le lo tara. Ka he step a min no he. Ne. Church lung wan ni de tu bo. Oh, church lung de ha. Bench ra mari, mai nung sa ta. Liangmai church dui thum ne. Tu. Bench ji tien phang ne purana. Tu. Bai lu hello tu. Bai lu hello. Tai smai lungsa e church. Liangmai Baptist Church duina thum ni ja. Tu. Aya, mai lungsa e. Tu. Phong e bench ramai di phong pri ne. Aya, mai lungsa e. Liangmai Baptist Church. Pajari hei. Aish, agi, aish, yadre, aish. Aish, agi, neng. Dra le, lu tao ga se, dui phum lu tao ga bia. Oi, belu. Sini. Aish. Kamdao se ba. Yadre. Phum ne. Duina ne tu church lung. Lungsa e. Saraki di kiu lan dao la de, tuhoi tang ra, tu phibam ra. Lectri. Bench ramai di tien phang na. Tu. Akhianpui ren, khianpui hian hian phum ne. Liangmai church kima, haise kima de chiubo. Church lung lansu tu etop pa de. He, suk siniu de. Haisiniu pastor bambo bam de, haisiniu. Tu. Haise pastor niu bambo bam. Paliu kitchen. Paliu room. Room de. Dui thum ne. Phone kha rai re. Poi pon khuan hon de. Kotom hai. Dega kharalo ha. Para koina tama de, chiuna tasinu lo. Ra pom khon kamla khade no. Nalira sri suyam de. O phang kha khe. Tara poi pon khon mina, oi, sintei de ha. Yo, puwa ma ma. Bia. Sintei de dui ya mida. Tawa. Niu kitchen de de phang kharalo. Che sintei de. Khoi khon na. Ta ha kitchen de. Kitchen di tu haira. Tu ini phuiket chiara madi. Haise kitchen si. Aganiu Sunday school kam kambo bam. Aniu whiteboard. Tuhoira gas cylinder de delo pora bam pon hao ni de. Tudui kengbi kengbi kham de, tingsa lanjiu. Nungkha plan di de ya. Oh, ai, tungkha bam makhai. Mangkha, mangkha bam ni hai. Oh. Phone dor male. Plastic paper sude. To ki halan de. Tangkhul niu dui thum khang nai so. Tangkhul niu lam niu dui thum khang nai, toi de kengbi kengbi khang nai, toira. Halam de khoi, plang khoi. Saraki wangsu de. Yo, yo, yo. Te nani ra plastic hama ma phua. Plastic hama ga. Wah, mchu ni bo. Plan la kang bo. Kilang kulang kang bo. Pastor ulang ulang bo. Oh, Sunday school la? Phungkhang mine tuhoira. Pastor bam. Pulpit. Asiniu pulpit. Ainiu speaker. Puan huan bam, puan si bam ne. Asiniu mali chiram ni de. Liangmai church mali de. Hello. Oh, kilung a zai zai de. Kasai tan ro. Oh, zai pai ni so. Hello, zai pai ni lo. Oh, zai lo, zai lo. Zai lo, zai lo, zai lo. Wi a tanki a meno, tanki lang wang ro mana. Nungai mo. Zai wi mo. Len. Tura dui kengbi, kengbi khang mi, close wang keng khang mi tha de. Ha? Close wang keng khang de. Aga i lulu line sing khang ni se tuhoira phung khang lam mi da. Inchi ne sum dai mi o, hio, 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 hio khang me. Ram ne toilet wi pui se. Pot keng na lang, ari lam pon khang mi. Kakeng na bam kha, pon khang suan keng. Kinamaidung ra zai zai, chiu ne tuhoira. Zai zai. Paliu zai zai ni ama dui thum kha de zai zai phui de. Liangmai Church, Liangmai Baptist Church. Pabam ni sa Dulalen. Palingsing saibo hai dui wa bamse. Haiga pariga naila bam, naila gasuna liambojiu, haiga luangbojiu. So, ngaibo lao-e. Ale kamai wangsu de, Liangmai Church phuileng wang bam de. Gu silu lame paliu thai. Pon za pon khalu. Ski halam da. Gi ga ne ya tu no gi clip pin ne ya. Aliu pastor ka. Yo, yo, yo. Es tu hera gi clip pin ne no. Ma kei pa jo ma. Tadui kengbi, kengbi, kengbi khang ne tuhoira. Wi lam Activa bam bidi phum khang ne tuhoira. Papi na kha de ngao mo. Clip zu ni video di lu dola de. Tuhoira church ma di phum khang mi. Tuhoira pum ni tim kam ne. Zai zai lo. Liangmai church lam zai zai ra khangdung. Zai zai lo lo tu. Ki hala leng tram pui de. Pon ma ne. Ra. Ngao wi de kina ma nun ne. Tingkam ne, tingkam ne. Yadre. Hei, Liangmai church lam mo ren, ren khang ne tu tu. Dulalen ronna dui dui thum thum chiu bam halamra. Halam tana thum mak khe halamra. Timber. Ram MBC khe lam mo dui thum mak ye.